Dath Sharon fewn i'r studio mewn crys tŷ oedd hi'n reit browd ohoni oherwydd dyma crys tŷ swyddogol Sir Gar 2017 yn y sioe frenhinol. Gyda'r rhain mae wedi gwisgo jeans digon cyffredin wedi torri digon syth ac wrth gwrs boots cadar. Nawr mae Sharon wedi cyfadde tro dwetha wisgodd i'r wisg yma oedd disil dwetha yn y Mart. Felly, gallwch chi weld bod Sharon ddim wedi ceisio gadael yn y ffasiwn heddi, mae wedi gwisgo lawr. Y bwriad wrth gwrs yw creu delwedd ffantastig ar gyfer y sioe nos Sadwrn. A dyma hi wedi cael y gweddnewidiad. Dara! Ti'n edrych yn ffantastig. Diolch yn fawr. Ti'n licio fe gyd? Odw, Mae'n hollol wahanol i feddys ti mewn. Odi, mae e. Yn glamrus iawn. Odi, dim fi o gwbl, dim fel arfer, no. Ti'n edrych yn ffantastig. Na'r ew dweud ni wedi dillad i ddechrau. A pidwch chi angofio, fi sy'n cyflwyno nos Sadwrn byddai'n edrych mas. Gallai fendro bod hair up a posh frog. Wel, beth ni wedi gwneud gyda'r wisg, mae'r ffrog yn dod o'r rig-out, oherwydd bod nhw yn rhan o'r sioe. So ni wedi dewis dillad sy'n mynd i gael ei arddangos yn y sioe nos Sadwrn. Felly, beth ydych chi yw ffrog shift syml iawn yn y bôn. Mae pwysau neis ni. Beth ydych chi yw'r manylder sydd yn neud i'n ddiddorol oherwydd bod nhw wedi wario o gwmpas gyda'r defnyddiau fel hyn wrth gwrs. Felly, mae ydych chi patrwm yn y blaen, wedyn mae ydych chi'r darn fel organza yma, wedyn mae ydych chi'r llewis chi'n gweld trwyddo fe rhywfaint. A fi'n credu hefyd, drwy ddim yn defnyddio'r gair yma'n aml yn Saesneg, yn mynd age appropriate, fi'n credu bod e'n special iawn, ond mae hefyd ddim rhy hen, ddim rhy ffurfiol, ond ddim rhy ifanc. Fi'n credu bod e'n taro pob hoelen mewn ffordd. Felly, un ffrog yw hwn i gyd? Un ffrog yw hwnna i gyd. Un darn. Mae hwnna ddilol iawn yn dweud wisgo. Ti'n meddwl bod ti'n meddwl am un peth? Ie. Ie. Rwydd iawn. Rwydd iawn. Ddim yn sodle uchel. Ie. Am dopyn iawn dyn Y nhw. bag o sodle uchel wedyn yn dod o Marks and Spencer's, so ar y stryd fawr. A yn aml iawn, beth byddai'n neud, os chi'n mynd i bwtic a goffa gwario gwydwch bach yn fwy na byddech chi ar y stryd fawr, bod chi wedyn yn neud y cyfwisgoedd y sgidiau pethau fel ar y stryd fawr, bod chi'n cael yr gosti lawr. Ie, na ten. Ruth y gwallt. Gwallt, ie. Na gyd wnaethon ni cwrlo'r gwallt yn syml, a wedyn penderfynnes i roi y lan yn lle, gadw fe lawr. Ond oedd Sharon bach yn nerfus i ddechrau, ond nawr mae'n hypus a mae'n hoffi fe. So... I ti ddim yn rhoi dy wallt lan yn aml, wyt ti? Na, dw. A mae'n siwtio ti. Yndi. Ie, ti'n meddwl fyddi di'n gallu neud una nawr? Cyweld. Mae'n gael fach. Yn orfed, dwi'n credu. Emma'r colir nawr. Wel, o'n i'n ofalus iawn, achos wrth gwrs, dyw Sharon ddim yn gwisgo golir fel arfer, so dewisis i liwiau sy'n ar yr ochr oer. So yn hytrach na ddefnyddio lliwiau brown, aur, coch, lliwiau twym sy'n edrych bach yn fwy dramatig, dewisis i llwyd a du. So maen nhw'n dal yn edrych yn drawiadol ac yn dramatig ar gyfer yr achlysur, ond dyn nhw ddim yn edrych yn ormod gan fod nhw ar yr ochr oer. Ie, a i ti'n meddwl fyddi di'n gallu neud hwn nawr ten Sharon o Sadwrn? Cyweld. Wi'n siŵr fyddi di, mae ddigon rwydd em ydi. Wel, nes i esbonio, do, ni'n cael chat tra ni'n mynd trwyddo, beth sydd ddefnyddiau si. Wel, ti'n edrych yn ffantastig. Ti'n disgwyl mlaen at nos Sadwrn? Odw, Ie. odw. Ie. Noswe special iawn. Ie, na'r hew fel o ti'n gweud ti'n cyflwyno'r noson. Mae'n mynd wedi bod yn lot o waith hefyd. Mae trefnu chymod nithor ni mewn sioe ffasiwn gyda hyn, ond fe lawr yn y gwesty'r conra, hyn gwesty'r stradau. A mae'n lot fawr o waith i drefnu'r pethau yma, chymod. So fi'n disgwyl mlaen yn fawr iawn. Ac wrth gwrs, by special demand, boys, nos Sadwrn, byddwn ni'n cyflwyno sashen Hugh Fashion. Mae'r sashen masen. Mae'r sashen yn cael ei roi mas gan bod y pwyllgor wedi gofyn, please, mae pawb sydd yn dod i'r sioe yn dilyn yn rhaglenni ni yn ymwybodol o'r sash a ddim un yn y gynulleidfa wedi cael y sash eto. Felly, tra byddai'n cyflwyno, byddai'n edrych mas i weld pwy'n edrych yn stylish. A nos Sul, wrth gwrs, byddwn ni wedyn ar y carpet coch y BAFTAs, BAFTA Cymru, yn cynnig sash Hugh Fash ar gyfer rai o'n celebs ni. Dewch i weld pwy sy'n cyrraedd y marc pryd hynny, boys. O, na ni den. Amser ar ringis. Wel, joiwch, gobeithio godwch chi lot o arian. Mae di bod yn lyflu cwrdd â ti. Ti'n edrych yn ffab. Ffobod ar y casglu arian drwy gydol y flwyddyn hefyd. Mae lot o gweithgareddi ymlaen, a fi'n gobeithio bydd rhain pobl yn cadw dod ato nhw, ia. Siwr gynnawd. Diolch o galon. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn.